Ya, ya. Allez. Un tamm hini vihan gant brezhoneg Bro-Dreger. Marie-Jannig ha Jean-Marie zo o-div e bord ar stank-kannañ pe ar poull-kannañ. Poagn a reont hardi, frotañ, saon 'vez lakaat ken ar fin-daon. Kontañ kaozioù a reont ivez e Bean. N'anavezout a reont abaoe pell zo peogwir int bet e skol e Samblas o-div. Dimeet o-div e memes tra bloaz 15 vloaz zo. Met Marie-Jannig, dimeet 15 vloaz zo, a deus 13 bugel. Ha Jean-Marie, dimeet 15 vloaz zo ivez evel-just, n'eus ket met daou vugel. Ya met Penaos a rez-te ivez? D'am me 'vez klemmat bep plat. Penaos a rez-te da gonde? Pe me a da lâret dit penaos ober. Peus ket met mont da gouskat gant da votoù-koad. Ya, met va botoù-koad a zo lous-tout, korsoù, da bri. N'eo ket em gwele gant va botoù-koad. Prenañ botoù-koad nevez ha ket da gouskat gant da votoù-koad. Setu ret an taol-se ha ur sunvazh bennak pe ur miz bennak goude 'n em gavat o-div adarre e bord ar stank-kannañ, ar saon frotañ. Petra 'pa lâret din ar wech all diwar-benn ar botoù-koad dañ? Graet 'm eus e-mod-se, met flemmat on bet adarre dañ Jean-Marc du-mañ dañ Kerkent ma vez tennet e vragoù gantañ e vez prest da lampat diouzhtu. Setu ker ma lâr dezhañ gant ma botoù-koad met ya met lakaet 'peus da votoù-koad evit mont da gouskat? Ya, ya, bemdez hen da gouskat gant va botoù-koad nevez. Ankouaet ma lâret un dra dit. Arabat trec'hiñ ar las!